bir gün kürespit üst kıtaçıdan kürsüyor. Hayin Rab Halsta Anna Slipsova. Gorne Luhun Berdiyesi'te ağır olurur. Kergenler, iki oğlağ, Baykal Bölöğ Salizkata et Naro Qaysqağa ıllır. Bastıkı üreta Cehögöy Moğoto. Naro üreta Anna'a Baykal Bölöğ muzikanları Vasily Dishkovskay, Uanna Semyon Tsoy Doğuğulurlar. Bol koyun. Слепцова да отыр, сүрді әшуеге үрігіт бияға кәлі да отыр. Кені нөмірі үхіз, оныттан 5-5 сүрбекке нөмірге солы сен білетен үйтін. Анна Слепцова білін үйкіс үретін істек біт. Ол күрдің ол бұ генерін істек қайын дапсы білі қай репертуарыттан. Бағалыста. Ирэх бэйэдэ, бэлэ, хаягас майгэда, ханагар тэрэмнан, бэлэ, күп-күра мэнэрэм, бэп-бүгэ энэрэм, эпке, ходу-хад болугар, ходу-гар салар аньо, хаппагю гаджага, ханныла сасвэрда туран, Қалжайы бөрінен қайырға отуынан қамы. Мен туғу ұлықпын, мен туғу тойоқпын хатан. Білбекке мұнамы мұнчарар кемдер бір хаты. Қалы жайтыларым сала от бүгін сахан. Сайыңы көқтерге салама болғаннар қалы. Сайудың нүрігәрі асқалан сүдігер қалы.
Ирэх бэйэдэ бэли Хаяас байгыда ханагардырымна бэли Туттар бадэгэдэ толурга жолурга эрэн Толуктар кэтэрлэр тунал харырдык кадайо Тунал харырдык кадайо Анна Слепцова, Уанна Байгал Балёв. Үйіз күттәші бүтін бігеге үйері көті көрсі ұқайын Анна Слепцова. Кирилл Аяровтыларгар Кыдана Аленова мелодитігар күн сырдыға. Солгунуп бақтарым қалма, күнсіл азыр деге